Nyob zoo os, nej coob leej hais tias koj tus tshuaj mob ib qaib zoo li cas no yom. Ces nej tias nws zoo li no no yom, lub kav ntim zoo li no, zoo li uas nej pom no na. Yog ib tug tshuaj uas zoo heev kho rau coob leej zoo lawm yom. Coob leej zoo thiab lawv zoo siab kawg li rau qhov tias cov neeg uas mob mob ces tib cov neeg uas zoo nkauj zoo nraug no yom, thaj thaj plaub ces mob xwb na. Mob ib yam li nej pom uas daim duab es tso ntawm lub tshuaj no na yom, lub tshuaj no na. Ces cov phooj ywg leej twg mob xws li no, qhov no mas yog mob loj lawm os, cov mob me nws kuj tsis tau zoo li no tab sis qhov no ces kuv muab daim duab uas mob loj los tso xwb no yom. Uas cov tshuaj no ces pab tau zoo tiag tiag li yom. Pab tau zoo tshaj plaws li, coob leej lawv siv yeej pab tau lawv zoo tshaj plaws li yom. Cov tshuaj no ces yog tias muaj ib qaib xwb ces kho ces yeej zoo 100 percent na yom. Cov phooj ywg uas nej twb kho kho nej zoo ces nej los pab hais ib lo lus zoo rau kuv hais tias pab tau nej zoo thiab na yom. Tias cov uas mob li no ces lawv nyuaj nyuaj siab na ces uas peb sawv daws cov uas nej tsis tau mob los zoo kawg, ho cov uas mob lawm no ces nej txhob ua siab deb yom, nej xam maj uas los nrog kuv tham tau thiab. Mob li cas xam maj los nrog kuv tham tau yom, tham tau hais tias yus tau mob ntxiv ntawd nws zoo li cas li cas li cas na. Ces cov uas mob ib qaib ntawd ces yog tib co uas mob es tawm pob rau qhov chaw mos na yom, tawm pob ib yam li qaib lub ib no na, qaib lub ib na ces cov phooj ywg sawv daws leej twg muaj mob lawm ces txhob nyuaj siab na yom, txhob nyuaj siab tias kho tsis zoo lawm ces tag kev cia siab na, los kho tus no tau na. Mob kas ceem ib qaib no yom, Nplog tias hom kaij no, Nplog tias hom kaij no, zoo kawg nkaus li os. Lub no ces yog hais tias koj mob uas mob txij li 5 hlis txog 5 hlis rov qab los tej xwb no ces koj kho tsis tag ib lub no yeej zoo na yom. Ho yog hais tias koj mob uas ib xyoos nto ob xyoos ces koj yuav tsum kho tag ob lub li no ces yeej zoo xwb na yom. Ib thij siv ces koj muab pleev rau xwb yom, cov no yog hmoov tshuaj xwb os, cov hmoov tshuaj nyob rau hauv xwb yom. Koj muab pleev rau xwb ces kawg ib hlis xwb ces yeej zoo os. Nej coob leej cov uas mob es nej kho ntawm kuv zoo no ces zoo kawg li thiab yom, zoo kawg li thiab. Cov uas tsis tau kho nej tseem muaj mob no ces txhob ua siab deb hu kuv tau na. Kuv tus npawb xov tooj yog 02093030353 yom, lawv es yom. Ho Facebook ces yog Neej Ni Thoj no yom, Neej Ni Thoj no na. Ces leej twg muaj mob ces txhob ua siab deb na, kho yus zoo thiaj pom qab ua neej na, ok.